Ирӗкрен хӑтарнӑ пулсан та алӑ усса лармаҫҫӗ. Республикӑри тӗрмесемпе юсанмалли учрежденисенче йӑнӑш ҫул ҫине тӑнисене пур енпе те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем унта ӗҫлеҫҫӗ те, вӗренеҫҫӗ те. Айӑплисен хушшинче конкурссем те йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти юсанмалли колоние хуралҫӑсем ҫеҫ мар, пӑхаттирсем те сыхлаҫҫӗ. Вӗсене кунта лекнӗ ҫынсем хӑйсемех хӗҫ-тимӗртен ӑсталанӑ. Айӑплӑ ҫынсем кашни ҫул тавралӑха тирпей-илем кӗртмелли конкурсра хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал арҫынсем вырӑс халапӗнчи тепӗр сӑнар – виҫӗ пуҫлӑ ҫӗлен калӑпланӑ. Ҫак ӑсталӑха вӗсем ятарлӑ кружока ҫӳресе туптаҫҫӗ. Ку, паллах, пушӑ вӑхӑтри киленӗҫ кӑна. Колонире вӑтам пӗлӳ илме те, пӗр-пӗр профессие алла илме те пулать. Сварщик, электрик, ҫӗвӗҫ ӗҫне тата повар ӑсталӑхне туптаҫҫӗ кунта. Пурте ирӗкре кирлӗ специальноҫсем. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑтам шкул пӗтермен тата 30 ҫула ҫитмен ҫынсем кунта каллех парта хушшине ларма пултараҫҫӗ. Кӑмӑл пуррисем куҫӑмсӑр майпа аслӑ пӗлӳ те илме пултараҫҫӗ. Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен юсанса сипленмелли колонийӗнче те тавралӑха илем кӗртеҫҫӗ. Чечек йӑранӗсене капӑрлатаҫҫӗ, тӗрлӗ кӳлепесем тӑваҫҫӗ. Тавралӑха илемлетнӗ ӗҫре хутшӑнни айӑплӑ ҫынсене ҫав тери пулӑшать. Тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫынсем аякра пулнине тӳссе ирттерме май парать, пусарӑнчӑк кӑмӑлтан хӑтарать, ҫӗнӗ ӗҫ те тума вӗрентет. Ҫӗрпӳри аграрипе технологи техникумӗн вӗрентекенӗсем пулӑшнипе хӗрарӑмсем ҫӗвӗҫ тата апат пӗҫерекен ӗҫне ӑша хываҫҫӗ. Ҫавӑн пекех уроксене ҫӳреҫҫӗ, тӑрӑшсах ҫӗршыв кун-ҫулне тӗпчеҫҫӗ, хими вӑрттӑнлӑхӗсене туптаҫҫӗ. Вӑхӑт ҫитсен кашниех вӑтам пӗлӗве ҫирӗплетекен аттестат илет. Кӑҫал Чӑваш Енри юсанмалли колонисенче ирӗкрен хӑтарнӑ 600 ҫын вӑтам пӗлӳллӗ пулса тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Родион Архипов, Игорь Зверев.